Prezidente Repúblika José Ramos Horta husu Embaixadór Boa Vontade ba Meiu Ambiente no Rekursu Bee, Ego Lemos, atu kontinua halo servisu ho profisionalizmu, no kontinua halo ligasaun di'ak ho parte hotu. Kestaun ne'e hato'o husi Embaixadór Boa Vontade e Enviado Especial do Presidente da República para a Cultura e o Ambiente, Ego Lemos, ba jornalista, bainhira remata halo enkontru ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pite, segunda ne'e. Ego Lemos dehan ohin hasoru Prezidente Repúblika hodi informa hela katak, iha tempu besik ne'e sei viajen ba iha Japaun, tanba hetan konvite husi Institutu Peskizadór husi Japaun. Ha'u ohin hetan hasoru Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika, atu informa kona-ba ha'u-nia viajen ba Japaun. Ha'u hetan konvite husi Institutu Peskizadór, ou Research Institute for Human Nature and Nature, iha Japaun, iha Kyoto. I ha'u bá viajen, kuaze halo atividade lubuk ida, i halo public lecture, mós public performance iha Nagoya, depois sei bá halo public lecture iha Kyoto, mós sei bá aprezenta iha Kansai, Expo Kansai iha Osaka. Nia hateten durante viajen ba iha Japaun, sei halo atividade oioin ne'ebé nia halo, aleinde ne'e hato'o mós diskursu kona-ba kultura no ambiente iha Universidade Tóquio. Emerenciana Pinto, STL News.